Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Кинәт кенә уйлап җибәрдем дә ошо видеоны төшерергә булдым. Буннан алда мин буның турында уйлап йөргәнем. Мөмкинселек булмады, ләкин менә бүген вакыты килгәндер, иншалла. Мине шәхсән кызыксындырган фәннәрнең берсе ул телдәр, лингвистика, төрки телдәрне мин яратам. Бигрәк тә башкорт теле турасында күп уйларга туры килә. Мәкаләләр язам, һөйләшәбез кардәшләр менән. Һәм менә безнең телебезнең бер үзенчәлеге ул гарәп телендә булган бөтә өндәрне лә үз исенә алып беткән. Тиерлек. Ике генә хәреф бар, ике өн. Гарәпләрнең ике өне. Әгәр улар бездә булса, без тулыһынча гарәп телен үз исебезгә алыр идек. Башкорт теле исенә. Һәм был ике хәреф ул айн һәм ха. Әгәр улар булса бик яхшы булыр иде. Ни өчен дисәгез, менә әлхәмдүлиллаһ елдан ел намаз кылучы кешеләрнең саны арта бара. Әлбәттә, кеше әгәр намаз укый башласа, ул шунда ук гарәп теле турасында уйлана башлай. Чөнки дини белемдәр ул гарәп китапларында сакланган. Хатта әгәр без үзебезнең борынгы китапларны укырга теләсәк тә, улар да бит гарәп хәрефләр белән язылган. Иске төрки дип атала. Шулай бит. Дөрес, сахих гыйлем алырга теләгән кеше ул барыбер гарәп телен өйрәнергә тиеш. Хатта сит илгә сыгырга уйламаса һәм теге ысын мәгънәһендә галим булырга теләмәсә лә, ул барыбер гарәп теле турасында уйлана. Иң азында менә хутбәләрдә утырганда аят китерәләр бит инде, хәдисләрне һөйләйләр. Исмаһам шуларның яртыһын гына аңлап утырса ла, кешегә шул тиклем рәхәт булыр иде. Ярай, бәлки күптәребез мусламан булсак та, гарәп теленең яртыһы түгел, өстән бер өлешен дә өйрәнә алмассыздыр ул. Күптәрнең вакыты ла калмагандыр, олы яшьтә кешеләр бар бит инде. Һәм мусламаннарның күбе исмаһам гарәпсә матур итеп Коръәнне укырга өйрәнһә, был да зур нигъмәт. Матур итеп тәҗвид менән бөтә кагыйдәләрне кулланып һәм хәрефләрне дөрес итеп әйтергә өйрәнһә, бик яхшы булыр иде ул. Һәрбер мусламан өчен. Әлхәмдүлиллаһ, елдан ел мусламаннарның саны арта бара бит инде. Һәм кеше ислам дине кабул иткәс, намазга басырга теләгәс, иң тәүдә ул нимә эшләй? Әлбәттә, намазга өйрәнә. Намазны өйрәнер өчен, кардәшләр, иң тәүдә без Фатиха сураһын өйрәнергә тиешбез. Фатиха сураһы нинди һөйләм менән башлана? Әлбәттә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, шуннан һуң килә Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Менә ошо һөйләмдә ике хәреф бар. Береһе ха өне, икенчесе аламин дигәндәге айн хәрефе. Һәм башкорт китапларында, татар китапларында, гомумән төрки телләрнең китапларында ошо ике өнне төрлесә билдәләйләр. Безнең китапларда ябай ха хәрефе куела ла, әл-аламин дигән һүздә ябай г хәрефе куела һәм кешеләр ошолай укый. Әлхәмдүлиллаһи раббил галамин дип, ибет. Һәм менә бөтә һүзләр гарәп телендә айн өне менән язылган. Ошо бөтә һүзләрне башкортлар г дип укый. Әгәр без үзебезнең алфавитка ике генә хәреф кабул итсәк, хатта улай да түгел, булган ике хәрефте сак кына үзгәртеп языр булсак, без ошо yetişмәгән ике өнне үзебезнең телебезгә алыр идек. Менә карагыз, минең шундый бер тәкъдим. Сезгә билдәле булган г һәм х. Ибет. Был галәмәтле һез беләсегез, диакритик билдә дип атала. Теге я хәрефе өстендә була бит инде. Бер кыенлыгы ла юк. Менә х хәрефе өстенә ошоны куйсак, г хәрефе өстенә лә шуны куйсак, нимә үзгәрә? Бер нәмә үзгәрмәй. Без өйрәнгән хәрефләр. Һәм ошолай язсак, яйлап кына башкорт телендә булган ошо гарәп һүзләрен
дөрөҫөрәк әйтергә өйрәнһәк, без мана ғилем түгел, илм, ғәләмин түгел, аләмин. Шунан әлхәмду түгел, әлхәмду һәм башҡаһы. Яйлап ҡына кешеләр өйрәнеп китер ине. Булмаймы ни? Әлбиттә була. Әлбиттә, кемдер быны күргәс, хәҙер аптырап ҡуйғандыр инде, нисек шунса китапты үҙгәртергә кәрәк бит инде беҙгә, беҙҙең компьютерҙа, алфавитта ла бындай хәрефтәр юҡ тип аптырайҙар бит инде. Быға тиклем өйрәнгән телдән хәҙер беҙ баш тартырға тейешбеҙме тип аптырайҙарҙыр бәлки. Ләкин заманында бит беҙҙе ошо ғәрәп хәрефтәренән ошо хәрефтәргә күсергәндер. Ул ваҡытта ла кешеләр бәлки ултырғандыр аптырап, хәҙер нисек беҙ яҙабыҙ, нисек уҡыйбыҙ тип. Әлеге көндә беҙ был алфавитһыҙ үҙебеҙҙе хатта күҙ алдыбыҙға ла килтермәйбеҙ. Шулай итеп, барыбер яйлап ҡына халыҡ үҙгәрә бит инде. Шуға, ҡәрҙәштәр, был мана минең тәҡдим, минең уй. Бәлки, ысынлап та ошо ике хәрефте ҡабул итәйек. Иншалла, беҙгә намаҙ өйрәнгәндә лә, доғаларҙы, зикерҙәрҙе өйрәнгәндә лә күпкә еңелерәк булыр ине. Былай, ғөмүмән алғанда, башҡорт телендә ислахият, реформалар булырға тейеш. Берендәй ҙә сер түгел. Бының турала беҙ әллә нисә тапҡыр һөйләштек инде. Онотолған һүҙҙәрҙе кире ҡайтарырға һәм онотолған нәмәләрҙе генә кире ҡайтарыу түгел, телде үҙгәртер өсөн, телде яҡшыртыр өсөн йыш ҡына унда булмаған нәмәне лә керетер кәрәк. Был тәбиғи күренеш. Берендәй ҙә ҡурҡынысы юҡ. Бына шундай тәҡдим, ҡәрҙәштәр. Нимә уйлайһығыҙ, яҙығыҙ, кәңәшләшәйек. Кемдер бәлки аңламаҫ, кемдер хуплар, кемдер ирешер. Ләкин барыбер беҙ шулай бергә уйлашып, ҡайһы бер етешһеҙлектәребеҙҙе телдә булһын, үҙебеҙҙең ғәҙәттәребеҙҙә булһын, бәлки кейемебеҙҙә, күңелебеҙҙә, беҙ шулай итеп үҙ етешһеҙлектәребеҙҙе еңеп сығырға тейешбеҙ. Әссәламу алейкум ва рахматуллах.